sih Mbak? Yuk bawa. Beli yang mana? Mochi. Nah, Mau yang ini. yang mana? Yang ini deh. Yang mana? Ayo dong. Nah, yang ini deh. Ini kayak cuma ini. Mau Ipin. Enak deh. Tahu yang ini ya? Udah 2. Boleh gak? 2. Tapi dimakannya 1, nggak boleh 2-2, nanti Kiki sakit. Mana ya? Aku lupa enak-enak semua nih. Yaudah ambil 2, ayo cepetan bayar. Nih uangnya nih. Mama. Enggak mau itu. Yang tadi aja, yang tadi. Minion. Nah. Nih uangnya nih, bayar nih. Tutup, awas tangannya. Terus Cio. pas. Terima kasih. Mau? Sih Mbak. Yuk bawa. Di Tadi beli ya? iya beli yang Coba Minion. Minion. Rasanya biru. Rasanya biru. Pecek-pecek supaya dinyambak makan lata gitu. Emang kamu nggak puasa? Oh ya enggak, kan aku masih bocil. Oh. Kita duka Ada nggak mam es krim? Ada, lihat mama nih, ada. Aira, ada. Ada diem baik, ada. Nyamar Kok masih diaduk-aduk, kamu dimakan sih kak? Tar dulu ininya biar rata. Wah lihat dia jadi warna biru. Enak gak? Enggak. Enak tapi es. Enak tapi es kan udah es krim baby.